Stori bilong koronavairas binatang. Koronavairas o binatang, em liklik tumas long lukim. Em kalap hariap tru long wanpela man i go long narapela man, na taun i go long taun, kantri i go long kantri, na olgeta hap long graun. Wanpela bilong mipela inap kisim dispela binatang na kamap sik, o givim narapela. Taim man i gat dispela koronavairas i pulim win, toktok, o kus, em i rausim liklik spet i gat planti binatang i go long olgeta samting i stap klostu long em. Yumi no save taim binatang i go insait long bodi. Mipela pulim long win. Ol i go stap long maus, nus, na ai. Na tu, mipela inap kisim long han, na tasim ai, nus, o maus. Ol dispela rot binatang inap i go insait long bodi bilong yumi na kamapim sik. Planti manmeri i no inap sik tumas wantaim dispela binatang. Yumi gat dispela binatang na i no inap save. Em isi long givim narapela na ol givim long narapela. Insait long liklik taim, planti manmeri inap kamap sik. Planti manmeri husat i kisim dispela sik ol inap kamap orait, tasol ol lapun na ol manmeri i gat narapela sik tu, ol inap kamap sik tru, na ol i ken dai. Koronavairas i ken go long narapela taim ol stap klostu wantaim. Long banisim yumi na ol narapela, yumi no ken go long ples we i gat planti manmeri stap long em. Yumi mas werim mask long banisim yumi yet na ol arapela. No ken tasim pes wantaim han. Pasim maus na nus long elbo taim yu kus. Wasim han bilong yu gut wantaim sop na wara oltaim. Na wasim hap we planti han i save tasim wantaim blis wara long mekim ples i kamap klin. Mipela bin was gut tru. Tasol wanpela taim, mama bilong mi bin kisim skin hat na strongpela kus. Em skinles na olgeta bodi bilong em bin pen. Mipela bin singautim nes, na nes tok, "Mama bilong yu gat koronavairas." Planti manmeri long taun bilong mipela i gat dispela nupela binatang. Mama bilong mi mas i stap long haus inap em i pilim orait. Long banisim mipela, em mas werim mask na stap longwe long mipela. Nogut mipela kisim dispela binatang long mama. Olsem na mipela mas stap 14-pela de long haus, long binatang i no ken go long narapela. Na wantu kisim kaikai na ol samting kam long haus. Mipela bihainim tok lukaut, na i no tasim pes bilong mipela. Wasim hap bilong tasim wantaim blis wara, wasim han olgeta taim, na stap longwe long wanpela narapela. Mipela opim windua long kisim gutpela win, na werim mask taim mipela stap klostu long mama. Sampela de i go pinis, mama kamap orait pinis na i no inap givim long arapela. Mipela pinisim 14-pela de long stap long haus. Mipela amamas olsem mipela olgeta i stap orait. Pasin mipela i mekim long haus taim mama i sik, na taim mipela i stap wantaim komuniti, dispela i daunim koronavairas. Yu inap bihainim ol dispela pasin long helpim yu yet, famili na komuniti bilong yu i stap seif.